Baengh orn mienh muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv yie aengx ziux deix คลิปวิดีโอ an jienv naaiv ช่อง Iu-Mienh oc. Ih hnoi i dorh mienh muoz-doic daaih nziaauc naaiv ndeic. Yie mbuo zorngv ndeic naaiv benx ลำไย biouv oc. Yie mbuo zuangx ลำไย biouv liuz ndeic gu'nyuoz ndeic mba'ndongx yie mbuo wetv jienv zuonx nyei, wetv jienv bun wuom muoz haaix ninh saamx njiec liuz, dongh mba'hnoi lungh duih mbiungc gorngv hoc wuov lungh duih mbiungc camv gorx wuom yiemx nzengc ndeic, wuom yiemx ziex bung ziex loc nyei liuz mbiauz ninh za'naaic biaux gan jienv wuom daaih. Ih zanc naaiv mbiauz ninh za'naaic yiem zunv wuov, yiem wuov yie mbuo wetv zuonx daaih wuov ndeic wuov liuz wuom nqaai. Ih zanc naaiv 11 hlaax wuom nqaai nzengc liuz, mbiauz ninh za'naaic gapv zunv doic daaih yie mbuo. Ih hnoi naaiv yie dorh jienv mienh muoz-doic mingh juotv wuom guangc liuz zorqv mbiauz dorh jienv fu'jueiv daaih zorqv mbiauz nyienz. Yie aengx nqaapv deix วิดีโอ an jienv naaiv bun mienh muoz-doic mangc daaih. Gan jienv daaih mangc yie mbuo zorqv mbiauz oc. Mbuo wetv zuonx wuov yiem ndeic wuov naaic hnangv nor oc. Wetv daaih liuz, ih zanc naaiv wuom ninh za'naaic nqaai nzengc. Dongh mba'hnoi lungh duih mbiungc wuov mbiauz ninh gan jienv wuom daaih liuz, ih zanc naaiv mbiauz ninh za'naaic gapv zunv daaih ih naaiv camv gorx, dongz nzengc mangc gaax wuov. Hnyangx mbuo mingh mangc gaax, nyei gu'nguaaz caux jienv nyei m'jangc dorn juotv wuom yiem huaav bung wuov. Hnyangx mbuo mingh mangc gaax dongh mbuo zorqv mbiauz duqv fai gaengh duqv oc. Naaiv supc wuom guangc oc naaiv. Naaiv sorqv wuom guangc, mbuo mingh mangc gaax ga'naaiv sorqv wuom hnangv haaix nor oc. Naaiv nongc แบตเตอรี่ oc, douz naaiv nongc แบตเตอรี่. Sorqv wuom, an jienv wuov sorqv. Naaiv douz hnangv nor nongc แบตเตอรี่, naaiv cie nyei แบตเตอรี่ oc. ถังสีแดง ไม่ใช่ ถังสีส้ม ถังสีส้มเนี่ย มันจะบ่มีมั้งก่อ มันจะบ่มี ตัวใหญ่ ว้าว ปู ใส่พุ้น ใส่พุ้น ใส่ไหน นี่ก็กินปลาน้อยมันก่อน ถ้ามันจะกระโดด อุ้ย Zoi huaav mingh. Mv huaav bung a'jangv zorqv nyei oc. Liuz zaeqv jienv norm dorngx liuz zorqv, aengx zaeqv jienv huaav zorqv naaiv mba'ndongx naaiv liuz, zorqv mba'ndongx ziangx liuz aengx tiuv jienv mingh zorqv. Ih zanc naaiv mv bung zorqv ziangx aqv. Liuz zorqv jienv mv bung. Zorqv duqv mbuoqc naaiv daaih loh. Lingh ciou yaac duqv, biaa duqv gong yaac duqv, ba'gorh yaac duqv. Naaiv, lingh ciou haic, nqingh nquaix yaac duqv. Nqingh nquaix yiem ndiev ganh norm tongv. Mv tongv naaiv nqingh nquaix. Liuz zorqv duqv deix dien hnangv. Ndortv se naaiv zuonx se gaengh duqv buonc. Lingh ciou. ปลาไหล ปลาไหล ตกไปแล้ว ตกไปในถังพอดีเลย ลุงไปเอารองเท้าครับ ได้เยอะมากเลย ดูดิ เยอะมากเลยครับ ปูเหมือนกันครับ นี่ ตัวใหญ่มากเลย หน้ามัน เรียบร้อย Ih zanc naaiv ginv ziangx mbiauz daaih, i nyungc caux i nyungc ganh ca'lengc. Ih zanc naaiv mbiauz-baeqc dorn lo haaix, ปลานิล dorn lo haaix, naaiv ganh ca'lengc duqv mbuoqc naaiv. Liuz, mbiauz duqv gong lo haaix, ba'gorh lo haaix, duqv camv nyei, duqv ndaam-tongv nor. Ih zanc naaiv mv baac maaih jienv lingh ciou lo haaix, lingh ciou dorn lo haaix, mv baac duqv camv dauh nyei. Naaiv ba'gorh, mbiauz duqv gong lo haaix, ba'gorh lo haaix. Liuz nqingh nquaix duqv camv gorngv daic aqv. Nqingh nquaix aac, dapv buangv nzengc naaiv bunh, oix zuqc lorz zorqv ga'naaiv daaih dapv jienv. Naaiv ih koi bun. Naaiv buangv nzengc camv gorx. Nqingh nquaix duqv camv gorx. Oix zuqc zorqv ga'naaiv dapv jienv. Haih cuotv nyei. Ba'laqc camv haic, buangv ningx nzengc. Ih hnoi naaiv zorqv mbiauz duqv mbuoqc naaiv oc. Ih zanc naaiv mbiauz daic yaac mbiungc daaih ngomh ngomh nyei daaih loh. Oix zuqc hiaangv daaih zorqv dapv jienv duqv yienh hnangv. Mbiauz ninh nyei qiex yietv cuotv naaic ninh mungz daaih fiau, mungz naaic ninh mba'zorng laic gorx. Jangv dorh nzuonx daaih hnangv baac mungz daaih aqv. Ih ndorm naaiv yie zorqv mbiauz daaih zoux lai nyanc oc. Nyungc mbiauz naaiv yie mbuo mv bung mienh heuc ba'gorh nor. Naaiv ninh maaih jienv gieh nyei, yie oix zuqc dorh mingh hiaangv liuz, liuz aengx guaaih nzengc naaiv gieh ndaangc liuz cingx daaih dorh mingh zoux lai nyanc. Zorqv gieh guaaih nzengc liuz, aengx hiaangv liuz nqaiv liuz gaatv daaih ziangh ndunh ziangh ndunh nyei hnangv nor. Caauv hmei, naaiv hmei mbiutc yietc duqv, hmei ziqv yietc duqv. Ih zanc naaiv yie zorpc jienv mbiauz mbiutc taux mbiauz ziqv zorpc jienv caauv. Caauv taux yangh faauv hnangv nor liuz duqv aqv. Zorqv hmei mbuo caauv daaih naaiv dapv jienv bunh zong. Liuz mv nzunc mbuo daaih zong ga'naaiv ndaang caux mbiauz ziqv. Mbiauz naaic ninh zueih nzing, mbuo zuqc an naaiv zaah nqaang camv nyei. Liuz mbuo aengx zuqc an ขมิ้น. ขมิ้น naaiv mienh waac heuc haaix nyungc mv bei, yie maiv hiuv. Aengx an funx, cong. Liuz aengx an fanh-ziuh nqaai. Liuz mv nzunc mbuo zong muonc zorpc jaax nzengc mingh. Mbuo hnangv nor zong muonc nzengc liuz, gorngv hnangv mbuo eix duqv nor, mbuo aengx an jienv ga'biqc wuov haaix, ปลาร้า wuov haaix oc. Gorngv hnangv haaix dauh mv eix duqv nor, mv an mv baac duqv nyei. Ih zanc naaiv yie an jienv ga'biqc. Yie zorqv ga'biqc zorpc jienv oc. Liuz aengx an deix ปลาร้า nor. Zong muonc nzengc liuz, mv nzunc mbuo zorqv hmei mbuonv doqc jiex jangv mbuo zong daaih wuov, dox nqemh mingh zong zorpc jienv doic. Zorpc jaax nzengc hnangv nor liuz, mv nzunc mbuo juotv daaih dapv jienv mbuo nyei mbiauz dongh mbuo hiaangv daaih wuov. Naaiv mbuo aengx zorqv mbai ma'gutc zorpc jienv bun ninh ndaang.